Azul fell-awen ay atmaten. Lbaraka n Lmasiḥ ad d-ters fell-awen. Ass-agi ad neɛreḍ ad d-nawi anamek ara nedder, amek i nezmer ad nedder di tarnawt neɣ di la victoire n Yasuɛ Lmasiḥ. Amek ad nedder ayen i ɣ-ihegga Umeɣlal. Di Tira Iqedsen, ma nmuqel, ad naf belli Ameɣlal, Ṛebbi-nneɣ, ihegga-yaɣ ayen yelhan, ihegga ara ayen n diri. Ayagi ad t-naf deg udlis n Irmiya, aḥric wis 29, taseddart 11, anda d-yeqqar: "Axaṭer ẓriɣ d acu i wen-heggaɣ," i d-inna Umeɣlal, "d ayen yelhan, mačči d ayen n diri, i wakken ad wen-ḍemneɣ azekka akk d usirem." Diɣenna di tseddart tis 2, aḥric amenzu di tebrat n Yuḥenna tis 3: "Ay ameɛzuz, ssarameɣ akka ad tgerrzeḍ di kullec, yerna ad tṣeḥḥaḍ akken i tgerrez terwiḥt-ik neɣ tnefsit-ik." Ma awal-agi i ɣ-ihegga Sidi Ṛebbi, yenna-d d akkenni: "Ɣelbeɣ ddunit." Yenna-d diɣen deg wawal-is: "Ɣelbeɣ ddunit, fkiɣ-awen tamernawt-iw neɣ leɣleb-inu." Yefka-yaɣ la victoire. Iwakken ad nidir tarnawt, ilaqen kra n lumuṛ, kra n leqwanen, kra n ccɣel i ilaq bab-is ad t-ixdem i wakken-nni ad yekcem di ternawt-agi, neɣ ad d-yekkes, ad d-yawi tarnawt-agi, u ad yidir usawen, mačči di lqaɛ, ad yuɣal d amezwaru, mačči d aneggaru. Ur d-heddreɣ ara ɣef leqwanen d akkenni ad nuɣal ɣer ccariɛa, axaṭer ccariɛa ikemmel-itt Yasuɛ Lmasiḥ. Telha ccariɛa, ur diri-tt ara, maca nekni ad nidir s teflest deg wayen i accompli neɣ deg wayen i nesnekmal i Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Ihi leqwanen-agi ad d-iniɣ, neɣ lehdur-agi ara d-iniɣ, d widak ur nelli ara contre ccariɛa, ur nelli ara contre taflest. Ad nruḥ akka yiwet yiwet, taseddart taseddart, i wakken ad nefhem anamek yakk n ccɣel-agi. Axaṭer nekni nettidir s teflest, yenna-ak aḥeqqi ad yidir s teflest. Le juste vivra par la foi. Maca, di tebrat n Yeɛqub, yenna-yaɣ-d diɣen yiwen umeslay, yenna-yak d akkenni liman ur nesɛi ara lefɛayel temmut am lǧetta mebla ṛṛuḥ. Wagi ad t-naf di tseddart yellan deg uḥric wis sin di tebrat n Yeɛqub, taseddart tis 26. Yenna-yak akka ihi, lǧetta mebla ṛṛuḥ temmut, akken daɣen liman mebla lefɛayel yemmut. D acu n lumuṛat-agi i ilaqen? Umbeɛd ad nuɣal, ad ten-id-ḥesbeɣ akka yiwen yiwen, ad ɛerḍeɣ, ɣas ulamma tzemreḍ ad tafeḍ lumuṛat nniḍen, ahat ur ten-id-ttadreɣ ara dagi, neɣ ttuɣ-ten, neɣ ur wellheɣ ara ɣur-sen, maca ad ɛerḍeɣ ad d-sekneɣ kra inamken, ad d-sekneɣ kra n lecɣal n leqwanen i ilaq yal yiwen deg-neɣ ad ten-itbeɛ i wakken ad d-yidir tarnawt i ɣ-d-yeǧǧa Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ ad d-yidir lewɛud i ɣ-ifka Sidi Ṛebbi di tektabt iqedsen. Tamezwarut, ilaq-aɣ ad nili d wid iqeddcen. Am akken i k-yenna, afelyan i yiwet teswiɛt arma yeɣli-d fell-as ɣas. Ilaq ad nxeddem, ilaq-aɣ ad nxeddem lefɛayel. Atan tura i t-id-ɣriɣ, yenna-yak liman mebla lefɛayel d liman yemmuten, neɣ taflest mebla lefɛayel, taflest yemmuten, am lǧetta mebla ṛṛuḥ. Ilaq-aɣ ad nxeddem lecɣal yelhan, mačči d leqdic kan akka. Ilaq ad nefreẓ d acu i yelhan, nxeddem lebɣi n Yillu. Nezmer ad nexdem lecɣal ad d-yasen ḍedd Illu, ḍedd Ṛebbi, ḍedd Yasuɛ, ḍedd awal-is, winna mačči d ccɣel yebɣa Sidi Ṛebbi. Donc, ilaq-aɣ ad nxeddem lefɛayel yelhan i d aɣ-ihegga Yasuɛ Lmasiḥ, i d aɣ-ihegga Yillu yeddren. Ad t-naf wagi deg wilat isem-is deg Afasus, tabrat i Ifasusiyen, ad t-naf deg uḥric wis sin, taṣeddart tis 10, anda d-yenna: axaṭer nekni d lxedma-s neɣ d ccɣel-is, nettwaxleq-d di Lmasiḥ i lecɣal yelhan i ihegga Yillu si tazwara i wakken ad ten-nexdem. Diɣenna ad nili d wid ay yeddren di lehna, ad nḥemmel lɣir-nneɣ. Ṛebbi yessawel-aɣ-d ar lehna, mačči ar ccwal. Ilaq-aɣ ad nettidir yal ass di lehna, wa nḥemmel abeɛda atmaten-nneɣ, nḥemmel akk imdanen. Yenna-yak ur ilaq ara ad k-yettarra s acemmek walbeɛḍ, ḥaca leḥmala. Ilaq-aɣ diɣ ad nili d wid yettnadin tigelda n Sidi Ṛebbi. Yenna-yak nadit qbel tigelda n Sidi Ṛebbi, i wakken kullec ad awen-d-yettunefk s zzyada neɣ s tuget. Ilaq-aɣ diɣenna ad nili d wid yettdarin aṭas. Aṭas n tseddarin, justement, d-iheddren ɣef ccɣel-agi, ad nili d wid ileḥḥun s liman, s teflest. Ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ s wayen nniḍen, ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ iman-ik, ad tḥerceḍ, amaca ilaq s teflest. Yenna-yak aḥeqqi ad yidir s teflest. Ad nili d wid iḥekmen deg yilsawen-nsen. Acḥal d abrid yiwen yeffeɣ-d di ternawt n Yillu, xaṭer iles-is ur yelhi ara, xaṭer iles-is yessawal i nnger, i wayen ur nelhi ara. Ɣef wayagi, ɣas yettraǧu ayen yelhan, ur d-iḍerru ara. Ad nnadi diɣenna akkenni ad nesseqdes iman-nneɣ, bac akken ad nili di ternawt, ad nili la victoire-agi i f i d-iḥekku Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad nili nesseqdas iman-nneɣ. Ad nili d wid yettẓallan akken iwata. D acu d lmeɛna ad tettẓallaḍ akken iwata? Yeɛni ad tettẓallaḍ i wakkenni d lebɣi n Ṛebbi ara d-iḍrun. Mi ara tesɛuḍ kra n lmuckil neɣ kra n winat, ad tnadiḍ d acu d-yenna Sidi Ṛebbi, d acu d lebɣi n Sidi Ṛebbi di lmuckil-nni-inek neɣ di temsalt-nni-inek, ad tettẓalliḍ ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ilaq-aɣ diɣenna ad nettidir d ilelliyen. Ad nettidir d ilelliyen, ur nettili ara d wid icudden ar ccariɛa, neɣ nuɣal d idinyaniyen. Maca ccariɛa ur telli ara ḍedd Ṛebbi, au contraire, ccariɛa tessawal ar wayen yelhan. Donc, ilaq-aɣ ad nili d ilelliyen, mais mačči tudert-nneɣ ur ilaq ara ad tili d ilelliyen, ad nxeddem ayen i d aɣ-yehwan neɣ ayen ur nlaq ara. Xaṭer tilelli mačči tudert di nnǧasa neɣ di lefsad, meɛna tilelli ad tiliḍ d ilelli akken ur txeddmeḍ ara ayen n diri. Ad nuɣal tineqqiṭ tineqqiṭ, ad neɛreḍ ad d-nnadi d acu i d-qqarent Tira Iqedsen deg wayagi, ad t-id-nɣer i wakken ad nissin iberdan n Yillu, ad nissin d acu d lebɣi n Ṛebbi, bac akkenni ad nidir di tamnawt, ad nidir di la victoire. Am akken d-nniɣ ihi, axaṭer nekkni d ccɣel-is, d lxedma-s, d tid aɣ-ixelqen, d tid aɣ-ixedmen, d tiɣ-d-issawlen ar ɣur-s, nettwaxleq di Lmasiḥ i lecɣal yelhan i ihegga Yillu si tazwara i wakken ad ten-nexdem. Wagi ad t-naf, am akken i d-nniɣ, di Afasus neɣ Ifasusiyen, aḥric wis 2, taṣeddart tis 10. Maca sekneɣ tayeḍnin, ɣas akken i nniɣ-d s yellina, nadit tigeldit n Sidi Ṛebbi, i wakken kulci ad wen-d-ittunefk s zzayed. Yella diɣenna Uhellil, adlis Ihellil n Dawed, aḥric wis 37, taṣeddart tis 4, yenna-yak: "Stummen s Umeɣlal, ad k-d-yefk ayen i tettnadiḍ, ayen yettnadi wul-ik." Semmeḥt-iyi, donc yenna-yak: "Stummen i Umeɣlal, stummen s Umeɣlal, ad k-d-yefk ayen yettnadi wul-ik." S tefransist qqaren-as: "Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire." Ad d-nessefhem ciṭuḥ anamek n le verset-agi neɣ n tṣeddart-agi, ma ak-yini ad k-d-yefk ayen yettnadi wul-ik. Ilaq ad teẓreḍ ma yella terriḍ ul-ik di Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad tnadiḍ ayen ixulfen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, ma testumneḍ s Umeɣlal, tefkiḍ ul-ik akk i Umeɣlal, tkecmeḍ deg Umeɣlal, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ ayen ur iḥemmel ara Umeɣlal, neɣ ad tebɣuḍ ayen akkenni ur iḥemmel ara Umeɣlal. Ɣef wayagi, kina ma tessumneḍ s Umeɣlal, ad ak-d-ifk ayen i yettnadi wul-ik, xaṭer ul-ik ad t-id-tafeḍ yeqɛed, yettnadi ḥaca aḥric, neɣ yettnadi ḥaca lebɣi n Sidi Ṛebbi. Amin. Am akken i d-nenna diɣenna, ilaq-aɣ ad nḥemmel wiyaḍ, ad nḥemmel lɣir-nneɣ. Nniɣ-d d akkenni ilaq ad nḥemmel lɣir, wa nili di lehna d yal yiwen. Ɣef wayagi, nezmer ad nruḥ ɣer tseddart neɣ ɣer tebrat tamenzut n Yuḥenna, aḥric wis 4, taseddart tis 20, ad tafeḍ d acu i d-tenna. Win ara d-yinin ḥemmleɣ Illu, win ara d-yinin ḥemmleɣ Illu, yili yekreh gma-s, d akeddab. Mi qessiḥ mliḥ umeslay-agi, meɛna d tagi i d tidet. Yak win ara d-yinin ḥemmleɣ Illu, ḥemmleɣ Ṛebbi, yili netta yekreh gma-s, d akeddab. Axaṭer win ur nḥemmel ara gma-s i yettwali, ur yezmir ara ad iḥemmel Illu ur yettwali ara. Donc, win ur nḥemmel ara gma-s yettwali, ur yezmir ara ad d-yas ad ikellex, ad k-yini nekkini ḥemmleɣ Illu ur yettwali ara. Di tebrat-nni n Yuḥenna tamenzut diɣenna, aḥric wis 2, taseddart tis 3, ha-t-an amek ara nẓer belli nessen-it ma neḥrez lumuṛ-is. Ṛebbi yeqqar-d deg wawal-agi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tessneḍ Ṛebbi? Nezmer ad nẓer ma tessneḍ Ṛebbi, ma yella tḥerzeḍ lumuṛ-is, ma yella tḥerzeḍ d acu i d-iḍleb, d acu i d-yenna. Donc, di Yuḥenna tabrat tis snat, ad nkemmel taṣeddart tis rebɛa deg uḥric wis sin, ad naf yenna-d: win ara d-yinin ssneɣ-t, yili ur iḥriz ara lumuṛ-is, d akeddab, ulac deg-s tidet. D wagi diɣenna, dagi, ṣafi mertayen i k-yenna teskiddibeḍ. Teskiddibeḍ ma tenniḍ-d tḥemmleḍ, ur tḥemmleḍ ara gma-k, ur k-teqqar tḥemmleḍ Illu, dagi d akeddab i telliḍ. Ma yella tenniḍ-d ssneɣ-t, u keččini ur teḥrizeḍ ara lumuṛ-is, ur teḥrizeḍ ara ayen i k-d-iḍleb ad txedmeḍ, d akeddab diɣenna, ulac deg-k tidet. Yuḥenna, aḥric wis xemsa di tebrat-agi tamenzut, taṣeddart tis snat, diɣ yenna-d, atan, yenna-d, semmeḥet-iyi, tura ad tt-id-afeɣ tṣeddart-agi. Atan taṣeddart tis snat, aḥric wis xemsa, di tebrat n Yuḥenna tamenzut, d acu i d-yeqqar? Yenna-k: atan amek ara neɛqel belli nḥemmel arraw n Yillu. Mi ara nḥemmel Illu yerna nxeddem ayen i d-qqaren lumuṛ-is. Tamsalt-agi n leḥmala n gma-k akked leḥmala n Sidi Ṛebbi tcudd-d d akken ad txeddmeḍ lumuṛ n Yillu. U ma yella tḥemmleḍ Illu, ad tḥemmleḍ gma-k. Ma yella tḥemmleḍ gma-k, ad txeddmeḍ lumuṛ n Yillu. Tigi mcuddent akk mbugar-asent, d ifi i d-yeqqar belli yiwet ma txuṣ, teskiddibeḍ. U ma teskiddibeḍ, ur d-qqar ara ad tzemreḍ ad tidireḍ di ternawt neɣ di la victoire i ɣ-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. U am akken i d-nehder, am akken i d-nenna, ilaq ad nili di lehna, di lehna, acu d lehna-agi? Alors, ad nesɛu lehna akked wiyaḍ, mi diɣenna ilaq ad nesɛu lehna d yiman-nneɣ. Yettusemma ad nesɛu ttbut, ad nesɛu lehna deg wulawen-nneɣ, di terwiḥin-nneɣ, d akken-nni ur tesɛi d acu i izemren ad ɣ-yeɣleb di ddunit-agi, imi ddunit ur telhi ara, meɛna maca Lmasiḥ iɣleb-itt, u yenna-k: fkiɣ-awen tarnawt-iw. Di Yuḥenna, l'Évangile, neɣ ayen adlis n Yuḥenna, yenna-d deg uḥric wis 16, taṣeddart tis 33: nniɣ-awen-d ayagi merra i wakken ad tfehmem lehna yis-i, neɣ ad tafem lehna yis-i. Ad teṛwum leɛtab di ddunit, d ṣṣeḥ, tettili ccedda di ddunit, lameɛna ur ttagadet ara, nekk ɣelbeɣ ddunit. Ṣafi, lehna-nneɣ ur telli ara tcudd ar ddunit-agi neɣ lmacakil n ddunit-agi. Lehna-nneɣ tekka-d direct sɣur Lmasiḥ i d aɣ-yefkan tarnawt, xaṭer akken yebɣu tili ccedda, yal ccedda ad tetbeɛ talwit, yal ccedda ad taf tifrat, ma nella neṭṭef deg Yillu-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Semmeḥet-iyi. Ihi, am akka tettwalim, la nḥemmel Ṛebbi, nḥemmel gma-tneɣ. Ma yella nḥemmel Ṛebbi, nxeddem lumuṛ-is. Ma yella nebɣa vraiment tarnawt-agi ad tt-id-nidir, ilaq-aɣ ad nili d wid iḥerzen lecɣal i d aɣ-ihegga. Ur ara lecɣal-is, akken t-id-yenna di tebrat n Yuḥenna, aḥric wis 5, taṣeddart tis 3, leḥmala n Yillu d aḥraz n lumuṛ-is, yerna lumuṛ-is ur ẓẓayit ara neɣ ur wɛiren ara. Amin. Donc, ilaq-aɣ, ma nebɣa ad nili di trennawt-agi i ɣ-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad nexdem lumuṛ-is akken iwata. Yenna-d diɣ di tebrat n Yuḥenna tis snat, alors, aḥric amenzu, taṣeddart tis 6, d tagi i d leḥmala. Ad nelḥu s lumuṛ-is, d wagi i d lameṛ swayes ara telḥum akken i teslam si tazwara. Akken i teslam si tazwara. Acu n lmeɛna-agi merra? Lmeɛna-agi d akkenni ilaq aḥeqqi ad yidir s liman. D acu i d liman? Liman d akkenni ad tamneḍ d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, u ad tamneḍ d akkenni Ṛebbi iqeddec, ixeddem. Ad nettkel ɣef wayen i ɣ-d-yenna u ad t-nexdem. Am i d-yenna diɣenna, yenna-d liman ansi d-itekk. Xaṭer tura nenna-d ilaq ad nili d iqeddacen, ad nexdem lefɛayel yelhan i d aɣ-ihegga si tazwara. Ad nili d widak yellan di lehna d yal yiwen, ad nḥemmel lɣir-nneɣ, ad nettaɣ awal-is, nnadi ɣef tgelda-s tazwara. Wigi d lecɣal i ilaqen ad ten-nexdem akken iwata, i wakken ad nili di leɣleb neɣ di trennawt i d aɣ-d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ. Ayagi yelha merra, maca llan lecɣal nniḍen i s ad nkemmel, bac akken, xaṭer tura, bac akken ad d-teṭṭfeḍ lewɛud n Sidi Ṛebbi, ilaq ad txedmeḍ akk wigi, yerna mačči d ccariɛa wigi. Wigi d abrid. Ma tebɣuḍ ad tessewweḍ frites omelette, ilaq-ak ad txedmeḍ les frites, ad ternuḍ timellalin. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ frites omelette mebla timellalin. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ frites omelette mebla lbaṭaṭa. Ɣef wayagi llan lecɣal ilaqen. Laqen mačči xaṭer d lqanun neɣ d la loi neɣ d ccariɛa, xaṭer neffeɣ-d si ccariɛa, mi laqen, laqen xaṭer ayen mi qqaren s tefransist cause effet. Les causes llan les effets, yella wayen i ilaqen bac akken ad d-yeḍru wayen nniḍen. Ma ur tezriɛeḍ ara, ur tezmireḍ ara ad d-tmegreḍ. Ma ur teẓẓiḍ ara ttejra, ur tezmireḍ ara ad teččeḍ lfakya azekka. Wayagi ad yeḍru s wayen yeɛnan liman. U liman diɣenna yesɛa ccuruṭ-ines, yesɛa tiseddarin-ines. Alors, Irumaniyen, taseddart tis 10, donc, tagi tabrat i Irumaniyen, di tseddart, mačči, semmḥet-iyi, mačči taseddart, aḥric wis 10, taseddart 17, yenna-ak: ihi liman itekk-d s wayen i nsell. Ayen iwumi i nsell ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Ad s-d-ɛiwdeɣ, ad as-d-alseɣ, xaṭer yesɛa vraiment aṭas n ccɣel deg-s. Xaṭer tura yenna-ak: ihi liman itekk-d seg wayen i nsell. Taflest neɣ liman, la foi, tettekk-d seg wayen i nsell. Ameɛna ayen i nsell, d acu i mi nsell? Xaṭer liman-agi neɣ taflest-agi, nezmer ad nesɛu taflest deg Yillu, ad nesɛu la foi deg Yillu, nezmer ad nesɛu la foi deg wayen nniḍen. Yenna-ak itekk-d seg wayen i nsell. Ma yella tselleḍ i tilivizyu i k-yeqqaren ad temmtem i merra, à l'occasion n Corona-agi, iban winna la foi, tini d la foi i tesɛiḍ. Ma yella tselleḍ i win i les médias d acu i d-qqaren si la crise, iban tinna ara k-id-iṣaḥen. Ayɣer? Xaṭer la foi, liman, itekk-d seg wayen i nsell. Maca tabrat-agi n Irumaniyen tenna-ak ayen i nsell, ayen iwumi nsell, ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Ma tecfam, yiwen ubrid Lmasiḥ yenna-yas i cciṭan, yenna-yas: tura ur tettidireḍ ara kan s weɣrum, ameɛna s mkul awal ara d-yeffɣen seg imi n Umeɣlal. Ihi nekkni ma nebɣa ad nesɛu taflest iṣeḥḥan, taflest ad aɣ-d-yawin tamernawt-agi i yerna Yasuɛ Lmasiḥ ddunit, ilaq-aɣ ad nesmeḥsis i wawal-is. Ad nesmeḥsis i wawal-is yerna ad nexdem yis. Ad nexdem yis. Alors, taflest nesɛa taɛrif-ines, neɣ d acu i d taflest, nesɛa-t, nezmer ad t-naf deg Iɛibraniyen, aḥric wis 11, taṣeddart tamezwarut, yenna-yak, liman neɣ taflest d ttaḥqiq belli nekseb ayen i nessaram. D lebyan n wayen ur ttwalint ara wallen. Ad s-d-alseɣ, nek taflest neɣ liman d ttaḥqiq, d ttaḥqiq belli nekseb ayen nessaram. Neɣ ma yella awal-agi n ttaḥqiq balak yuqem cwiṭuḥ, llan agad ur t-nfehhem ara, ad s-d-alseɣ akken nniḍen, ad t-traduiɣ akken nniḍen, yenna-yak taflest d ttbut belli nekseb ayen nessaram. D lebyan n wayen ur ttwalint ara wallen. Alors, la foi, lḥaǧa, la foi, neɣ lḥaǧa n teflest, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ sɛiɣ taflest, ma yella twalaḍ lḥaǧa-nni d ayen i twalaḍ. Dinna ur teḥwaǧeḍ ara taflest, ur teḥwaǧeḍ ara liman. Liman d akken ad tettekleḍ belli tkesbeḍ ayen i tessarameḍ mebla ma twalaḍ s wallen-ik. Tumneḍ, yenna-t-id Ṛebbi, ça y est, tumneḍ. D wagi i d taflest. Tura ad nuɣal ar winat nniḍen, ar awanek nniḍen i ilaqen i wakken ad nili d widak, yeɛni, i izemren ad ddren di tmernawt. Wagi d ayen yeɛnan iles-nneɣ, iles n wemdan. Am wakken i d-nniɣ, ayen i d-teqqareḍ d win ara k-id-yaɣen. Iles n wemdan, yenna-yak di lemtel, d lemtul, taktabt n lemtul, neɣ adlis n lemtul, aḥric wis 18, taṣeddart tis 21, deg yiles n wemdan ay tella lmut akked tudert. Kra n win i tt-iḥemmlen ad iɣellet ayen swayes i d-yegla. Yettusemma, ad tḥemmleḍ iles-ik, tḥemmleḍ iles-ik, ad d-tawiḍ ayen ad tɣellteḍ, ayen i d-yeqqar yiles-ik, s wayen s i d-tegla. Tura, deg yiles-agi, iles-agi yezmer ad yawi sin iberdan. Yenna-yak deg yiles n wemdan tella lmut, tella tudert. Tella lmut, tella tudert. Dagi aṭas, ad iruḥ, ad yettẓalla, ad ixdem lecɣal, maca netta il est négatif, toujours lehdur-is i d-iteffɣen akken i yennum. Ḥaca, par exemple, akin as-tiniḍ i yiwen, ad ẓẓalleɣ i wakken-nni ad tafeḍ lxedma, netta, sima teẓẓalleḍ fell-as, ad k-yini, ah, ulac lxedma, ad ikonfisi le contraire. Ad d-iqirr s le contraire, d ayen yellan daxel n wul-is i d-iteffɣen seg imi-s. Ṣafi, ilaq ad yesseḥlu déjà ul-is, ilaq ad yesseḥlu iles-is, i wakken-nni ayen akken ad d-yeglu yiles-is, ad yili d tudert, mačči d lmut. I wakken-nni ad yečč neɣ ad iɣellet ayen i s-id-yegla yiles-is. Wagi, yiwwas ahat ad d-nuɣal ar ɣur-s, xaṭer aṭas n tseddarin i d-iheddren ɣef ccɣel-agi, u d yiwen weḥric, yeɛni, i yettawin amdan alamma iɣellet ayen yebɣa, neɣ ayen i s-ihegga Ṛebbi, lewɛud i s-ihegga Sidi Ṛebbi. Ihi, di tebrat tis snat i Ikurintiyen, aḥric wis 7, taṣeddart tamenzut neɣ tamezwarut, yenna-yak, ihi imi i nesɛa lewɛud yecban wigi, ay imeɛzuzen, ad nezzizdeg iman-nneɣ si kra yellan d nnǧasa n tnefsit akked ṛṛuḥ, s usiweḍ ara nessiweḍ leqdasa di tugdi n Yillu. Ihi, am akka, donc, lewɛud, nenna-d yiwet n tseddart, nenna-d belli ilaq-aɣ ad nili d iqeddacen, d widak yettnadin diɣen ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi, ɣef lumuṛ-is, ilaq-aɣ ad nedder di liman, ilaq-aɣ ad nḥemmel wiyaḍ, ilaq-aɣ ad nili d widak yesɛan taflest. Ad nettnadi tigeldit n Sidi Ṛebbi di tazwara, maca mazal ur nfukk ara, nesɛa diɣ taseddart-agi i d-yennan ilaq-aɣ ad nettidir di leqdasa, am akken i wen-t-id-nniɣ di tazwara, ur d-nettaf ara iman-nneɣ sous prétexte n tlelli, tura d ilelliyen i nella, ur nesɛi ara ccariɛa, ad nruḥ ad nettidir di lefsad neɣ ad nettidir di nnǧasa. Ma yella nettidir di nnǧasa, nettidir deg wayen ur nelhi ara, di tucmitin, wagi ur nezmir ara ad nedder tarennawt i ɣ-d-yewwin i Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nuɣal ar tebrat Iṭisalunikiyen. Donc, dinna i ɣ-d-ibeggen d acu i d lebɣi n Yillu. Yenna-ak di tebrat tamezwarut i Tisalunik, aḥric wis 4, taseddart tis 3, yenna-ak: "Ayen yebɣa Yillu d leqdasa-nwen, ad texḍum i wayen icemten." Taseddart tis 7 ibeggen-aɣ-d d akken Illu, ma yella ntabaɛ Illu, nebɣa ad nexdem lumuṛ-is, nebɣa ad nili d widak i t-iqerben, nebɣa ad s-naɣ awal, yenna-ak Illu ur aɣ-d-isawel ara ɣer nnǧasa, lameɛna isawel-aɣ-d ɣer leqdasa. Isawel-aɣ-d ɣer leqdasa. Ad d-uɣaleɣ tura ar wayen yeɛnan Yeɛqub, anda ɣ-d-ibeggen belli ɣas nexdem akk annect-a d-nniɣ akkagi, nettnadi lehna medden i merra, leqdasa, d'ailleurs, taseddart deg Iɛibraniyen, aḥric wis 12, taseddart 14 deg Iɛibraniyen, yenna-k: "Nadit ad tilim di lehna d medden merra, nadit ɣef leqdasa, axaṭer mebla leqdasa yiwen ur yettwali Illu." Leqdasa, c'est indispensable bac akkenni ad tiliḍ teddukleḍ d Sidi Ṛebbi. Ad s-d-ɛawdeɣ, ad as-d-alseɣ. Iɛibraniyen, aḥric wis 12, taseddart tis 14, teqqar-d: "Nadit ad tilim di lehna d medden merra. Nadit ɣef leqdasa, axaṭer mebla leqdasa yiwen ur yettwali Illu." Leqdasa-agi d yiwen uḥric ameqqran, ma yella nebɣa ad nili d widak ara ifazen, d widak ara ferḥen d Yillu, d widak ara yeddren di tmernawt n Yillu. Maca Yeɛqub yenna-yaɣ-d daɣ yiwen n ccɣel nniḍen deg uḥric wis 4, taseddart tis 3, yenna-ak: "Tessuturem, lameɛna ur d awen-d-yettunefkay ara, axaṭer ur tessuturem ara akken ilaq. Tessuturem akka kan akken ad teddum di lebɣi i ccehwat-nwen." Yiwet n lḥaǧa i ilaq lɛebd, umdan amasiḥi, ad tt-iẓer deg wul-is, d akkenni ilaq-as ad yemmet ar yiman-is, ad yettnadi lfayda n yal yiwen. Ilaq-as ad yekkes anadi ɣef wayen yeɛnan tanefsit-is. Xaṭer ma yella nessutur, xaṭer on est égoïste, nessutur ḥaca ayen nebɣa, ad nemmet. Ur nesɛi d acu aɣ-d-iṣaḥen. Am akken d-nnan Iṛumaniyen deg uḥric wis 8, taseddart tis 13: "Ma yella tettidirem s tnefsit, ad temmtem. Lameɛna ma s ṛṛuḥ tneqqem lexdayem n lǧetta, ad tidirem." Xaṭer di tseddart tis 14, yenna-k: "Xaṭer wid akk iteddun s ṛṛuḥ n Yillu, d widak i d arraw n Yillu." Akken ad nfak n ccɣel n wayagi merra, ad ken-id-ɛerḍeɣ akken ad nɣer tabrat i Igalatiyen, aḥric wis 5, taṣeddart tis 13, akken ad nefhem merra lumuṛ-agi. Yenna-yak: "Ay atmaten, tettusawlem-d ɣer tlelli, acu kan ur ttafet ara ssebba s tlelli-agi ad tɛicem s tnefsit-nwen, lameɛna wa ad iqeddec ɣef wa s leḥmala, axaṭer ccariɛa merra teddukel deg yiwen wawal, d wagi: ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Lameɛna ma tettemqerracem yerna tettmeččam gar-awen, ɣurwat ad temhuddum gar-awen, ad tilim, ad t-id-iniɣ, lḥut s ṛṛuḥ." Donc, ad aɣ-d-yessawal, ur nettemqerrac ara, ur nettemhuddu ara, yenna-yak ad awen-d-iniɣ, lḥut s ṛṛuḥ, ur txeddmem ara ccehwat n tnefsit. Axaṭer ccehwat n tnefsit xulfent tid n ṛṛuḥ. Ccehwat n ṛṛuḥ xulfent tid n tnefsit. D ixṣimen gar-asen, iwakken ur txeddmem ara ayen tebɣam, ma d ṛṛuḥ i ken-yesselḥayen, ur tellim ara ddaw ccariɛa. Meɛna wigi, lecɣal-agi, ur llin ara contre ccariɛa. Buṭrus yenna-yaɣ-d diɣenna, ur smeḥsiset ara i lecɣal-agi n ddunit, i lefsad-agi n ddunit, xaṭer nekni mačči n ddunit. Di tebrat n Buṭrus tis snat, aḥric wis sin, taṣeddart tis 19, yenna-yak: "Ttewɛaden-asen tilelli, yili nutni s timmad-nsen d aklan n lefsad, xaṭer mkul yiwen d akli n win i t-imelken." D akli n win i t-imelken. Tkemmel normalement tṣeddart-agi, yenna-yak: "Wa d akli n ddnub, wa d akli n lḥeqq." Nekni, Yasuɛ Lmasiḥ isellek-aɣ-d, yefka-yaɣ tarnawt, yefka-yaɣ la justice, taḥeqqit-ines, ihi ad neddu d ubrid-is i wakken ad nili d ilelliyen, ur nettili ara d aklan n ddnub. Ad as-d-alseɣ merra i wakken ad ken-id-smektiɣ d acu tṣeddarin akk nexdem ass-agi. Ḍemɛeɣ d akken ad wen-d-tawi lfayda i terwiḥin-nwen, u ad tbeddlem tikli i wakken ad d-tḥazem lewɛud n Yasuɛ Lmasiḥ, lewɛud n Sidi Ṛebbi di tudert-nwen, u ad tɛicem, ad tidirem di lehna, d talwit, d ssɛaya, s tuget, akken i d aɣ-t-iwɛed Sidi Ṛebbi. Yenna-yak lebɣi-ines d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, d ayen ur nessin ara, meɛna ur t-nwala ara s wallen-nneɣ, meɛna ihegga-yaɣ-t i wakken ad yessefreḥ tarwa-s. Ihi, bac akken ad nidir deg winat-agi, am akka d-nniɣ, bac ad nidir di ternawt neɣ di la victoire n Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad nili d wid iqeddcen, ad nili nxeddem lefɛayel yelhan, u ad nili nettidir s liman, u liman-nneɣ ad yili d win qui agit, d win iqeddcen, d win ixeddmen, axaṭer liman mebla lefɛayel am lǧessa mebla ṛṛuḥ, temmut. Ad nili d wid yellan di lehna d yal yiwen, u ad nḥemmel lɣir-nneɣ. Ad nili d widak yettnadin tagelda n Yillu, i wakken ad nexdem ccɣel i d aɣ-ihegga, akken i t-id-yenna di tseddarin-nni timezwura i d-nniɣ n Irmiya, ad nexdem ccɣel i d aɣ-ihegga, ad nili d widak yettnadin tagelda-ines, d widak yestummunen s tiltin-ines, d widak iḥemmlen Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad ɣ-yefk ayen yebɣa wul-nneɣ. Llant tseddarin, am wakken i wen-d-nniɣ, ɣef wayen yeɛnan lehdur-nneɣ, i wakken ad nhedder ḥaca ayen yellan yelha, bac akken ad d-nḥaz ayen i d aɣ-ihegga Sidi Ṛebbi, ad nili d widak ileḥḥun s liman, s teflest, xaṭer ma ccariɛa ur nezmir ara, xaṭer ccariɛa yakan trit s Yasuɛ Lmasiḥ, mais ayagi ur yettili ara d akken d ssebba i wakken ad nidir s ccehwat-nneɣ neɣ s tnefsit-nneɣ. Ad nili d wid iḥekmen deg yilsawen-nneɣ, u ad nettader kan, ad nhedder kan ayen yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi, akken ad nedder yis, akken ad nekkes akk lewɛud n Sidi Ṛebbi deg ufus n weɛdaw. Ad nnadi ɣef leqdasa, wa nnadi diɣenna akken ad nettẓalla ɛla ḥsab lebɣi n Yillu, mačči ɛla ḥsab ccehwat n tnefsit-nneɣ. Axaṭer tanefsit neɣ tacriḥt yakk d ṛṛuḥ mxallafent, kul yiwet tesɛa lebɣi weḥd-s, mgaradent, u win yebɣan ad yeɛbed Sidi Ṛebbi, win yebɣan ad yeddu deg ubrid n Sidi Ṛebbi, ad t-yeɛbed s ṛṛuḥ akked tidet. Ǧǧiɣ-ken di lehna n Lmasiḥ, ad ken-ibarek Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen.